Ka beureh. Balik. Galak tamu nyang ureueng inong, nyang na muka, na dagang. Oh, nyoe ka beutôi ya? Nyoe. Jak ju. Assalamualaikum, Mi. Nyoe, nyoe lam lôn boh listrik ureueng nyan? Nyoe. Ka lheueh pasang nyoe? Ka lheueh pasang? Aku cicak kau tu boleh budak-budak nyoe. Nyoe. Ha, nusok bajèe tak ni, bok, bek ni. Assalamualaikum. Oh, ka na keuleuh meuté, oh, ka na? Ha. Nyoe hana that gab kan meunoe. Awak. Nyoe. Harus apa? Leungo sebab. Bèk lé lok. Oh, jeuet, jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kamoe dari lembaga Baitul Izmi, kamoe na meuba breueh saboh sak keu ibu nyoe, dan kana seulaku ya kamoe ya cek listrik pun na ipasang pun hana. Insya Allah listrik kamoe ka lheueh kamoe bi, dan nyang pat na sumbangan, nyoe sumbangan saboh sak breueh seudeukah kamoe dari lembaga Baitul Izmi. Ka lheueh teurimong, alhamdulillah. Ya. Mudah rezeki. Ya. Bupanyang umu dakeuh. Kamoe neumeulakèe ibu kamoe beusehat badan, nyang bi seudeukah nyoe bupanyang umu, meumudah rezeki, Bu. Ka lheueh teurimong. Kali-kali ka beureh. Nyoe bacut sumbangan mi dari lembaga sosial. Ya. Ya, nyoe ka tapeugabong uroe nyoe berarti ngon lembaga Baitul Ilmi nyang ka pimpinan jih dari ibu-ibu dari Lhokseumawe. Ya. Nyang ka lheueh geujok breueh nyoe pat berarti saboh sak. Ya. Ya, berarti nyang koordinator jih, ya, Bapak Muhammad Ali bunoe. Ya. Oleh nyan nyoe sumbangan BO dari lembaga kamoe dari platform sosial nyoe ala ubeut berarti nyoe ala kadar dari kamoe. Ya. Ya, berarti nya. Berarti ya, keu nyan berarti kumi, berarti seudeukah sumbangan. Ya, neumeudoa-doa berarti keu kamoe. Ya. Selamat.